Staðan á flugumarkaði þykir svo tvísýn að stjórnvöld hafa aftur frestað því að birta skýrslu sína kerfislega mikilvæg fyrirtæki. Pundið gæti fallið fjórðung og hagvöxtur dregist saman allt að 10% gangi Bretar úr ESB án samnings. Stjórnvöld í Bretlandi birtu nýja úttekt Brexit í dag. Óheimilt að nota lífeyrissjóði í kjarabaráttu og það kæmi til kasta fjármálaeftirlitsins ef það yrði varreitt. Ummæli formanns VR í þá veru komu lífeyrissjóðsfólki í opna skjöldu. Formaður Dómarafélags Íslands segir það vekja uppspurningar hvort vantraust á dómstólum aukist ef ekki verði birtir dómar í kynferðisbrotamálum líkt og drög frumvarps kveða áum. Samkvæmt drögunum verða sakamenn ekki nafngreindir. Íslenski skák áhugamenn söfnuðu saman á bar í dag og fylgdust með norðmanninum Magnús Carlsen verja heimsmeistaratitilinn í skák fyrir stundu. Carlsen var fagnað duglega þegar sigurinn var í höfn. Komið sæl. Viðkvæm staða á flugmarkaði veldur því að stjórnvöld hafa aftur frestað því að birta fyrsta áfanga skýrslu sinnar kerfislega mikilvæg fyrirtæki. WOW Air heitir því að greiða laun mánaðamótin. Í fyrsta áfanganum í skýrslu stjórnvalda fjallað flugfélög. Birtingunni frestað vegna aðstæðna á flugmarkaði að sögn fjármálaráðuneytisins. Upphaflega stóð til að birta skýrsluna í september. Síðar var ákveðið að hún kæmi út síðustu mánaðamót en ekkert varð af því. En ríkir mikil óvissa kaup Icelandair á WOW Air og óljóst hvort kaupin verða samþykkt á hluthafafundi Icelandair á föstudag. Stórir hluthafar telja að einn möguleikinn í stöðunni sé að á fundinum á föstudag verði þeirri ákvörðun frestað þar til frekari upplýsingar liggja fyrir stöðu WOW og framtíðar áform Icelandair verði af samrunanum. Staða WOW hefur verið afar tvísýn en í tölvupósti til starfsfólks í dag hét fjármálastjóri félagsins því að öll laun yrðu greidd 30. november. Í nýri úttekt Brexit kemur fram að hagvöxtur Bretlands gæti dregist saman allt að 10%, gangi Bretar út úr Evrópusambandinu án samnings. Seðlabanki Bretlands segir að pundið geti fallið fjórðung. Theresa May forsætisráðherra Bretlands svaraði fyrirspurnum á breska þinginu í dag. Stjórnarandstaðan sækir hattaðinni vegna samkomulags úrgönguna úr Evrópusambandinu. Sem fyrir gerði Jeremy Corbyn leiðtogi verkamannaflokksins lítið úr samningi May. It's not hard to be the best deal if it's the only deal. By definition, by therefore, Mr. Speaker, by definition, it's also the worst deal. And what does Labour have to offer? 6 bullet points. My weekend shopping list is longer than that. Samkvæmt nýrri úttekt sem birt var í dag verður Bretland verr statt fjárhagslega eftir að yfirgefa sambandið en ef það hefði haldið áfram innan þess. En verra væri fyrir fjárhag þess að ganga ekki að samkomulagi við ESB. Yrði það raunin gæti hagvöxtur dregist saman allt að 10% á næstu 15 árum. The only consideration was the economy. The analysis shows clearly that remaining in the European Union would be a better outcome for the economy, but not by much. The Prime Minister's deal delivers an outcome that is very close to the economic benefits of remaining in while having all the political benefits of being out. Þá var að Seðlabanki Bretlands við því í dag að Brexit án samnings gæti hrundið af stað verri kreppu í landinu en þeirri síðustu. Pundið gæti fallið allt að 25%. Seðlabankastjóri sagði þetta þó ekki vera spábankan sem hvað sé líklegast, heldur aðeins eina af nokkrum mögulegum atburðarásum. En alls óljós hvað verður, en May vinnur nánast linnulaust að því að fá samningin samþykktan í breska þinginu sem greiðir atkvæði hann 11. desember. Stjórnarmenn lífeyrissjóða mega ekki láta neitt annað en hagsmuni sjóðfélaga ráða för, segir framkvæmdastjóri Landssamtaka lífeyrissjóða. Ummæli formanns VR að þeir kynnu að vera notaðir í kjarabaráttu komu henni í opna skjöldu. Ragnar Þór Ingólfsson, formaður VR, benti á það í fréttaskýringarþættinum Kveik í gær að verkalýðshreyfingin ætti aðild að lífeyrissjóðakerfinu og gæti beitt því fyrir sig í kjarabaráttu. Og af hverju getum við ekki sett fjármálakerfið í verkfall? Af hverju getum við ekki beitt áhrifum okkar inn í lífeyrissjóðakerfinu sem að beinu þá tilmælum til okkar stjórnarmanna að skrúa fyrir alla fjárfestingar á meðan óvissa eða samningar eru lausir? Þessi ummæli hafa farið vægast sagt öfugt ofan í marga.
Ég veit ekki hvað að segja. Þau koma manni mjög í opnarskjöldu. Ef að það ykkur önnur sjónamið hjá stjórnarmönnum heldur en að ávaxta og hugsa hagsmunni sinna sjóðfélaga, að þá farið að reyna á hæfi þeirra. Og þá myndi fjármálega eftirliti væntarlega að fara grípinn í hvort að stjórnarmenn séu að huga þeim hagsmunum sem að þeim treyst fyrir. Fjármála eftirlitið sendi frá sér tilkynningu í dag í tilefni af ummælum Ragnars, þar sem mynt er á hvaða lög gildi lífeyrissjóði. Meðal annars sé litið til hlutafélagalaga þar sem segi að stjórnarmönnum sé óheimilt að gera nokkuð sem rýrt geti hagsmunu hluthafa, eða í þessu tilviki sjóðfélaga. Með hliðsjón af þessu telji eftirlitið að stjórnarmönnum sé óheimilt að beita sér fyrir því að lífeyrissjóðir séu nýttir í öðrum tilgangi en hinum yfirlýsta að ávaxta fé. En þá yfirleitt mögulegt að gera eitthvað í líkingu við það sem Ragnar nefnir? Ég ætla vona ekki að stjórnarmenn þeir viti fyrir hvað þeir standa og hver hlutverk þeirra Þannig að ég treysti því að svo verði ekki. Það sé alveg ljóst að stjórnarmenn skuli vera sjálfstæðir og óháðir í störfum sínum. Algjörlega og þeim á að vera það ljóst þegar þeir taka að sér þetta viðamikla og ábyrga hlutverk að sitja á stjórn lífeyrissjóðs. Þeir mega ekki láta einhver aðra hagsmuni ráða för í sínum ákvarðanatökum. 20 starfsmönnum Norðuráls var sagt upp í dag. Sólveig Bergmann upplýsingafulltrúi Norðuráls segir uppsagnirnar séu þvert á deildir og svið. Þær séu liður í hagræðingaraðgerðum vegna breytinga á rekstrarumhverfi fyrirtækisins. Innlendur kostnaður hafi farið hækkandi hjá fyrirtækinu. 600 starfsmenn vinna hjá Norðuráli sem rekur álver á Grundartanga. Uppsagnirnar þýða því að 3% starfsmanna var sagt upp í morgun. Og þá að veðri. Það bálkvast víða á landinu en verst veðrið á suður og suðausturlandi að Djúpavogi. Veðurstofan hefur gefið út appelsínugula viðvörun fyrir það svæði. Nú Kristín Sigurðardóttir fréttamaður á Kjalarnesi. Já Kristín, ég sé nú ekki betur en það sem fyrir það blása hressilega á Kjalarnesi. Ansi vel hreint get ég sagt þér. Það bara varla stætt hérna. Vindurinn fara bara hátt í 50 metra á sekundi í verstu kviðunum. Og ég verð nú að segja, þetta bara í fyrsta skipti sem ég sé eftir því að hafa lagt af og mist nokkuð kíló. En við ætlum aðeins að fræðast það, ég gef Pétur, ertu að mælast þess að fólk sé eitthvað á ferðinu núna? Já, það nú óvægt að segja að það sé nú eiginlega ekkert ferðaveður, eins og fólk sér að þá erum allar stækk hérna. Við erum bara í þessum töluðu orðum að loka Kjalarnesinu. Eins og þú sagðir, kviðurnar eru upp í 47 metrar á sekundu. Við lokuðum fyrir í kvöld í Öræfasveitinni og Skeiðarasandi en þar fyrir suðaustan eru 50-55 metrar á sekundu og það ekki nokkurt ferðaveður. Búistu við að þið þurfið einhver stað bara að loka vegna snjókomu og ófærðar í nótt og morgun? Já, það má reikna með á Möðrudalsöræfum í fyrramálið eða morgun og hugsanlega Öxnadalsheiðinni líka. Þá verði einfaldlega ófært og jafnvel í nótt á Möðrudalsöræfunum. Svo má reikna líka með að milli Víkur og Kolsvallar að þá ætlum við að loka líklega svona níu neitt í kvöld. Já, það líka brjálað þarna undir Eyjafjöllunum. Já, þetta bara brjálað veður, þetta óveður og fólk ætti bara ekki að vera mikið á ferðinu. Við ókum öllum Kjalarnesi og tók mjög mikið í bílinn. Við segjum þetta bara lokið hérðan úr þessu brjálaði. Takk fyrir þetta Kristín Sigurðardóttir á Kjalarnesi í bandbrjálaðu veðri eins og þetta mátti sjá. Nú Sigurður, hver svo spáin framöndan? Já, það djúplæð sem að koma upp á landinu og það er að hvessa og það verður... Var það allstaðar á landinu? Já, sko, það verður mjög slæmt veður á Suðurlandi í kvöld og nótt og veðurstofan hefur gefið út appelsínugula viðvörun sem að þýðir að það stormið að rok og jafnvel ofsa veður. Já. Þannig að það á enginn að vera á ferðinni. Mm-hmm. En mesti veður ofsin verður nú kannski á Suðausturlandi í nótt. En síðan verður norðaustan hvassviðri og hríða veður á norðausturlandi í nótt og í raun og veru fram á morgundaginn líka. Og síðan á norðurlandi verður farið að snjóa og verður hríða veður þar líka á morgun. Þannig að það má ég að segja sko næsti sólarhringur verði bara ekkit ferða veður. Síðan reyndar annað kvöld að þá svona byrjar að draga úr þessu öll saman en á föstudaginn er nú gert ráð fyrir hvassi norðanátt líka sko. Þannig að það var þá næsta sólarhringin þá skilaboðin til vegfarenda er að fylgjast með veðurfréttum og vera sem minnst á ferðinni. Já, halda sig bara heima. Þú ferð betur yfir þetta hérna rétt eftir að lokum íþróttum. Já.
Takk fyrir það. Við höldum áfram með þennan fréttatíma. Herlög gengu í gildi í Úkraínu í dag eftir að rússar tóku 23 úkraínska sjóliða til fanga og hertóku 3 úkraínsk skip á sunnudag. Vladimir Putin forseti Rússland sakar starfsbróður sinn í Úkraínu Petro Poroshenko að nýta atburðina í Kerch sundi á sunnudag til að slá pólitískar keilur í heimalandinu. Putin segir Poroshenko hafa lagt lóð á vogarskálar til þess að auka spennuna í samskiptum ríkjanna því hann hyggist gefa aftur kost á sér í forsetakostningum í Úkraínu á næsta ári. Skiptar skoðanir eru drög að frumvarpi dómsmálaráðherra þar sem þrengja á reglur birtingu dóma á netinu. Formaður Dómarafélags Íslands veltir því upp hvort það auki tortryggni í garð dómstóla verði dómar í kynferðisbrotamálum ekki birtir. Persónuvernd hefur að undanförnu úrskurðað í málum þar sem dómstólar hafa ekki farið að lögum persónuvernd og meðferð persónuupplýsinga. Samkvæmt drögum að frumvarpi birtingu dóma á netinu verða úrskurðir héraðsdómstóla er varða nálgunarbann, ofbeldi í nánum samböndum og kynferðisbrot ekki birtir. Þeir verða svo birtir sem reifun á vefsvæðum Landsréttar og Hæstaréttar. Rætt var drögin á fundi dómstólasýslunar og félaga dómara, lögmanna og lögfræðinga í dag. Lagt til að þessi brot sem hún telur þarna þau bætist við þá brotaflokka þar sem að nú þegar héraðsdómar eru ekki birtir. Og það gert á tillitssemi við brota þola í þessu málum. Þegar telum við mista kosti ástæða til að staldra hérna við og spyrja ef að við hættum að birta þessa dóma, hætta á því að slíkt muni leiða til aukinnar tortryggni eða vantraust í garð dómstóla. Því það jú eitt af því sem að dómskerfið þarf og á að búa við gagnrýni og aðhald frá almenningi. Dómarafélag Íslands telur að hægt sé að birta dómana án þess að birta viðkvæmar persónuupplýsingar. Samkvæmt rögum frumvarpsins eiga allir sakamenn að njóta nafnleyndar. Stjórn Dómarafélagsins telur að þessi breyting gangi gegn þeirri megin reglu sem útgáfa og birting dóma hvíli á. Hægt sé að heimila að nöfn séu afmáð eftir ákveðin tíma, líkt og nú sé raununum héraðsdóma. Við stöldrum við og viljum skoða þetta nánar. Teljið þið að nöfn sakamanna eigi erindi við almenning? Þau geta vel átt það, alls ekki öllum tilvikum, en þau geta vel átt erindi til almennings og mér ekki kunnugt að það sé lítið á það sem að menn lítið svo að þetta séu viðkvæmar persónuupplýsingar. Það hefur nú hins vegar verið ríkjandi viðhorf hér og réttarríki svo sem byggir á því að menn taka út sína refsingu með þeim dómi og þeirri refsingu sem kveðin upp í dómi en að lokinni þeirri afplánun að þá sé ekki framhald refsingar að ræða. Og það svona sjónarmið sem að ég held að við ættum kannski halda það svona í heiðri hérna yfir höfuð. Sigríður Hagalín, þið ætlaði að fjalla nánar þetta máli í Kastljós svo eftir. Já, Sigríður Andersen dómsmálaráðherra, hún kemur og ræðir við okkur aðgang fjölmiðla og annar að upplýsingum úr dómskerfinu og reynda líka lögbannsmálið gegn stundinni. Takk fyrir það, Sigríður Hagalín. Og við höldum áfram með þennan fréttatíma. Á Norður Írlandi nú hafin réttarrannsókn á því þegar 10 óbreyttir borgarar voru skotnir til baka árið 1971. Skotnir til bana. Bresk herdeild var þar að verki, sú sama og skaut á mótmælendur blóðuga sunnudaginn nokkrum mánuðum síðar. Rannsóknin nú beinist að atburðum sem áttu sér stað í ágúst árið 1971 þegar breska lögreglan réðist inn í Ballymurphy hverfið í Belfast. Í krafti nýra laga sem búið að setja þar sem að má í rauninni taka menn sem að, og fólk sem grunað einhverju aðild að írska lýðveldishernum og taka þá til yfirheyrslu og halda þeim í gæsluvarðhaldi. Án nokkurs konar dómseðalaga í rauninni. 10 óbreyttir borgarar lágu í valnum eftir 3 daga umsátus ástand, skotnir til bana af bresku herdeildinni. Rannsóknin nú tilkomin vegna áratuga langrar baráttu ættingja þeirra sem létust. It's 47 years since the first bullet passed in my father's body and 47 years since the first lie was told that he was a gunman and gunwoman. Just like all the other victims in the Ballymurphy massacre. So it's been a hard long fight, but we're here. Ein konan hefur talað dóttir Joan Connelly sem var drepin þarna. Hún var 8 barna móðir og skyndilega var hún bara allt í einu látin líta út fyrir það að hún var í byssukona hjá IRA sem að þau vilja meina hafi alls ekki verið raunin síður en svo. En þarna þurftu þau að lifa áfram í samfélaginu með þessa svona brennmerkingu á móður sinni. Herdeildin sem ríðist til atlögu í Ballymurphy árið 1971 var 5 mánuðum síðar send til Derry, þar sem 14 mótmælendur féllu í valinn. Sá dagur hefur allar götur síðan verið kallaður blóðugi sunnudagurinn.
Það er líka það sem hefur verið að benda á núna að eftir atburðin í Bali Murphy að þar hefur kannski þessi herdeild svona litið á sig svolítið sem ósnertanlega að þeir gætu komið inn og gert hvað sem væri og ef að rétt hefði verið tekið á málum eftir þessa atburði 71 að þá hefði Blóti Söndi ekki endilega farið eins og hann fór. Óuppgerð fortíðin hvílir enn sem mara á norðurírsku samfélagi. Sjálfsmorðstíðni til að mynda vaxandi þar í landi. Sem svolítið á skjön við þróunina í öðrum ríkjum sem eru að jafna sig eftir stríðsátök og það sem líka athugavert eða athyglisvert í því samhengi að frá 98 þegar friðarsamkomulagið sett á og til dagsins í dag að þá hafa í rauninni fleiri núna fallið fyrir eigin hendi heldur en létist í átökunum sjálfum frá 68 til 98. Skák áhugamenn komu saman á veitingastaðnum Bryggjunni Brugghúsi í Vesturbæ Reykjavíkur í dag til að fylgjast með heimsmeistara einvíðinu í skák á milli norðmannsins Magnúsar Carlsen og bandaríkjamannsins Fabiano Caruana. Það var boðið upp á skáklýsingu á meðan á einvíðinu stóð og það var augljóst að norðmaðurinn hafði meiri stuðningi í salnum. Skákmeistararnir höfðu áður telt 12 skákir sem öllum leik með jafntefli og því var gripið til bráðabana. Magnús vann 3 fyrstu skákirnar með talsverðum yfirburðum og varði þar með heimsmeistaratitilinn. Hann gerir svo fá mistök. Hann kannski ekki jafn skemmtilegur og hinir. Svona sækir ekki mikið fram, en hann er mjög praktiskur, svo setur press á anstangin, lætur anstangin gera mistök og vinnur og segjum verið. Var þetta skemmtilegt einvegi svona heilt á litið? Heilt yfir hefðu kannski verið skemmtilega ef þeim fengið síðurskók í káskókunum, með hún voru svona aðeins að setja út á það. 60 viðburðir verðum allt land í tilefni af 100 ára afmæli fullveldis Íslands 1. Desember. Verkefnisstjóri segir að dagskráin hafi verið unnin með ungt fólk og framtíðina í huga. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra setur fullveldishátíðina við stjórnarráðið klukkan 1 á laugardaginn og meðal gesta verða Guðni T.H. Jóhannesson forseti, Margrét Þórhildur Danadrottning og Lars Løkke Rasmussen forsætisráðherra Dana. Opið hús verður á Alþingi þar sem þingmenn og starfsmenn þingsins veita leiðsögn og ræða við gesti. Hátíðar viðburður fullveldisdagsins sýningi Hörpu byggð á sögum Íslendinga fyrr og nú ofinn í myndrænan ljósgjörning eins og segir í lýsingu. Sýningin verður sýnd beint á RÚF sem og setningarhátíðin. Verkefnastjóri segir að sjónum hafi verið beint að ungu fólki og framtíðinni við skipulagningu hátíðarinnar. Og það hefur verið unnið svolítið mikið með ungu fólki. Og við erum að taka svolítið svona leiðsögn frá þeim hvað það sem þau vilja helst gera á svona hátíðisdegi. Og það mikið af nýjum verkum, mikið af ungum listamönnum, ungum ræðumönnum sem að koma fram og eiga efni í dagskránni. Þannig þetta var svolítið þetta að koma með söguna í bakpokanum en horfa til framtíðar. Á listasafni Íslands verður sérstakur viðburður tengdur sýningunni Lífsblóminu sem fjallar fullveldi Íslands í 100 ár. Í lýsingu segir að í 100 ára sögu fullveldisins hafi ýmsar ógnir steðjað að. Fullveldið sé ekki sjálfgefið og því þurfa hlúa vel að því. Þá opnar Náttúruminjasafn Íslands fyrstu stóru sýninguna sína vatnið í Náttúru Íslands á fullveldisteginum. Í henni veitt innsýn í þessa mikilvægu auðlind, leyndardóma hennar og mikilvægi fyrir farsæla búsetu í landinu. Tónlistar viðburðir vera haldnir í Reykholtskirkju í Borgarfirði, Gömlukirkjunni í Stykkishólmi, Félagsheimilinu á Þingeyri, Hofi á Akureyri, Tónlistamiðstöð Austurlands á Eskifirði og Skálholtsdómkirkju. Víða land bjóða svitarfjölu til fagnaðar í tilefni dagsins og fjölda safna verða sýningar. Skiptar skoðanir eru nýja sýningu á þjóðminjasafni Danmerkur sem helguður víkingum. Berrasaði berserkir og snirtilegi víkingar eru nokkuð sem ekki öllum hugnast. De gik i bad en gang om ugen og så super godt ud og var renlige, så den her viking bliver altså også nødt til at være lige lidt mere renlig. Sådan. Þessi snirtilegi víkingur hluti af víkingasýningu sem opnuð var í þjóðminjasafni Danmerkur í gær, en sitt sýnist hverjum. Sýningastjórinn þykir mörgum fara helst til óvarlega og ónákvæmlega með söguna. Gagnrýni snýst til að mynda berserkina sem koma sýningargestum fyrir sjónir alls naktir. Á því kann sýningastjórinn skýringar. Man har de her berserkerkrigere som gik i krig i barserk, og det kan enten betyde i bjørnesærk eller i barnumse. Museet skal undgå og binde sig til en person, som starter optakten til en udstilling med at sige, nu skal det være fedt, nu skal vikinger være fede, lækre og sexede. Jeg går ikke på Nationalmuseet for at få det sexet. Gagrinen snitter ikke sider af Thjodminnesabene for at hisse sýninguna. Jeg er sikker på, at kvaliteten bliver ok, at det bliver en fin udstilling, de laver. Problemet er bare, at man gambler med sit image.
som Nationalmuseum, når man går ud og lægger en del af det i hænderne på en reality-stjerne. Hvad er det for noget fis, at vikinger skal gøre sådan lidt udskidt bundeagtige, eller de skal være sådan nogle kæmpere, der har mistet en arm og grimme, eller forarmet? Hvorfor må vikinger ikke være lækre? Forstøðumaður safnsins er hins vegar hæst ánægður med sýninguna. Hvis Nationalmuseet skal bestå og være en hjørnesten i danskernes bevidsthed, og det synes jeg jo, det skal være, jeg synes, det er en sindssygt vigtig institution i det danske samfund, ikke? Jamen så bliver man også nødt til at eksperimentere med nye greb, som gør museet relevant. Ikke? Men det er jo ikke en, der lige har været ude at slås. Nej, nu slås vikingerne jo altså heller ikke altid. Der var jo også dage, hvor de var til fest, eller dage, hvor de bare lå i sengen og var syge, eller dage, hvor de var forelskede. Han skal simpelthen lige have stusset det sidste her, inden han kommer i morgentræn, så han ser rigtig fin ud. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verður med íþróttafréttirnar hér á eftir, og við skulum sjá hvað ber hæstar. Úrslitin réðust í heimsmeistaraeinvíinu í skák, milli Magnúsar Carlsen og Fabiano Caruana. Það verður að duga að drepast fyrir íslenska karlalandsliði körfubolta sem mætir Belgíu í undankeppni EM annað kvöld. Og Jose Mourinho, knattspyrnu stjóri Manchester United, myndi unnendur sína á stórbrotin árangur sinn í Evrópukeppnum eftir sigur United í meistaradeildinni í gær. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Staðan á flugmarkaði þykir svo tvísýn að stjórnvöld hafa aftur frestað því að birta skýrslu sína kerfislega mikilvæg fyrirtæki. Pundið geti fallið fjórðung og hagvöxtur dregist saman alltaf 10% gangi Bretar úr ESB án samnings. Stjórnvöld í Bretlandi birtu nýja úttekt Brexit í dag. Óheimilt að nota lífeyrissjóði í kjarabaráttu og það kæmi til kasta fjármálaeftirlitsins ef það ekki reynt. Ummæli formanns VR í þá veru komu lífeyrissjóðsfólki í opna skjöldu. Formaður Dómarafélags Íslands segir það vekja upp spurningar hvort vantraust á dómstólum aukist ef ekki verði birtir dómar í kynferðisbrotamálum líkt og drög frumvarps kveða áum. Samkvæmt drögunum verða sakamenn ekki nafngreindir. Íslenskir skákáhugamenn söfnuðu saman á bar í dag og fylgdust með norðmanninum Magnús Carlsen verja heimsmeistaratitilinn í skák fyrir stundum. Carlsen var fagnað duglega þegar sigurinn var í höfn. Þessum fréttatíma lokið, það eru næstu eftir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Við ætlum að segja þetta gott að sinni, verðið sæl.